Nacional das Forças Armadas, Provedor de Direitos Humanos, membros do corpo diplomático, agências de cooperação internacional das Nações Unidas, confissões religiosas, organizações civis, convidado especial, Brigadeiro-General João Xavier Barreto Nunes, das Forças Armadas da Indonésia, comandante regional das Forças para a Região Oriental, Danrem. No mós bainaka sira hotu-hotu, ne'ebé ohin iha ne'e, convidados especiais, que ontem nós honramos pelos seus serviços prestados ao país. Convidados estrangeiros, convidados nacionais. Señora Embaixadora Melissa Rambali, Povu doben, Chair, Presidente do Comité Especial de Escolarização, ohin, C24, hahú liafuan ida-ne'e, liafuan badak, participants from member states, ha'u hakru'uk New York, ba memória santidade Papa to participate. Ida ne'ebé ba ita Timor-Leste, ba mundu, la'ós de'it nia hanesan Papa ida boot liu iha istória Igreja nian, maibé nia ita-nia Papa, ita-nia belun, ita-nia pastór, ita-nia bibi-atan. Nia hamutuk ho ita iha setembru 2024 liubá, ne'e hanesan bensaun ida di'ak tebetebes, hanesan mina-morin ida kmaan ne'ebé hela nafatin nia liafuan iha ita-nia fuan, tama ita-nia fuan, fuan povu nian, hametin fé, fó konfiansa liután, inspirasaun ba esperansa. I dudu ita ba oin, ba serví justisa no rekonsiliasaun. Recordo com particular emoção a mensagem central da sua visita, tão simples quanto transformadora: que a vossa fé seja a vossa cultura. Ho liafuan ida-ne'e, Amu Papa dezafia ita para la ta'uk, para ho Evanjellu, ho klamar ne'ebé kle'an, hametin identidade, i halo mina-morin Evanjellu ne'e fahe namkari iha Timor-Leste. Mina-morin ba rekonsiliasaun, ba dame, ba kompaixaun, ba justisa. A sua voz suave e firme exortou-nos a difundir esse perfume contra tudo aquilo que humilha e destrói a dignidade humana. A pobreza, a violência, corrupção, alcoolismo, o desrespeito pela mulher, a indiferença ao sofrimento, em especial as guerras e as tragédias que assolam a humanidade. Sua Santidade Papa Leão XIV, é sempre inspirador estudar as comunicações e tomadas de posição adotadas pela Santa Sé diante dos conflitos e guerras, crises humanitárias, tragédias que assolam o nosso planeta. Estas decisões ganham especial significado quando observadas à luz da personalidade e do perfil de Sua Santidade o Papa Leão XIV. A sua eleição, fruto de uma decisão sábia e ponderada do Colégio de Cardeais, representou uma escolha surpreendente para muitos analistas e observadores da vida da Igreja. No entanto, revelou-se profundamente coerente com a missão milenar da Santa Sé. O novo pontífice tem reafirmado com clareza e determinação a centralidade da doutrina social da Igreja, colocando a caridade cristã, a justiça e a atenção aos mais humildes e vulneráveis no centro da sua ação pastoral. Iha tempu ne'ebé mundu iha nakukun, iha funu nia nakukun, tensaun oioin, rivalidade. Liafuan sira ne'ebé mai husi Papa Leão XIV hanesan fó ba ita esperansa. Hanesan Amu Papa Francisco hatete. Firmada em Timor-Leste, Banco Mundial e a empresa francesa Bolloré, e a empresa francesa Bolloré, que vai gerir o porto por 30, que vai gerir o porto por 35 anos. 35 anos. Teremos brevemente o início das obras, teremos brevemente o início das obras da expansão do Aeroporto Internacional Dili. Aeroporto Internacional Dili, atu hahú agora, nia atu aumenta. I governu tenke kontinua, i halo daudaun, iha rekursus hanesan ba bee moos, lixu, rekolla de lixu, transformação de lixo e criação de escolas de formação profissional. De investimento nacional estrangeiro em infraestruturas contam-se vários hotéis de cinco estrelas, um centro de convenções, uma marina no antigo porto de Dili, o desenvolvimento de toda a orla marítima. São planos do governo. Excelências, senhoras e senhores, quero uma vez mais referir que se hoje estamos livres de anos, em muito ou tudo se deve, sim, ao nosso povo, mas também à nossa Igreja, no nosso país cada vez mais viva e vibrante. Devemos a nossa, aos nossos combatentes da libertação nacional, à rede clandestina, à juventude, à ação política. Devemos muito a um grande estratega, político, militar, vivo entre nós, que resgatou a Fretilin da destruição de 75 a 81. E aos mártires todos, curvo uma vez mais perante a memória de todos. Foi Kay Rala Xanana Gusmão que, ao eliminar da agência política a doutrina marxista-leninista, edificou pontes com a Igreja Católica através do Dom Martinho da Costa Lopes. Mas a nossa liberdade, povo indonésio, estudantes e até as próprias Forças Armadas da Indonésia, que aceitaram a realização da consulta popular. Ita deve buat barak, buat hotu-hotu, ba povu. Ita deve buat barak, buat hotu-hotu, ba povu. Ba juventude, ba ita-nia líder sira, iha Frente Armada, ba juventude, ba ita-nia líder sira, iha Frente Armada, Frente Política, Frente Política. Maibé keta haluha. Maibé keta haluha. Tanba Indonézia mós muda. Iha momentu ne'ebá, iha 98, 90, Indonézia mós muda. Iha momentu ne'ebá, iha 98, 99, 99. Indonézia muda mós tanba TNI, Tentara Nasionál Indonézia muda mós tanba TNI, Tentara Nasionál Indonézia, Indonézia. Sim. Sim. Indonézia. Indonézia. I ohin, ita iha ne'e, i ohin, ita iha ne'e, Brigadeiro, Brigadeiro João Xavier Barreto Nunes, João Xavier Barreto Nunes, nu'udar konvidadu espesiál, nu'udar konvidadu espesiál, ha'u-nian, ha'u-nian. Brigadeiro Jenerál João Xavier, Brigadeiro General João Xavier Barreto Nunes, Xavier Barreto Nunes, Brigadeiro, Brigadeiro, Daniel Timor, Daniel Timor, ha'u la hatene nia tuur, ha'u la hatene nia tuur. Mai to'o iha ne'e. Apá. Mai to'o iha ne'e. Apá. Apá. Ne'e Maliana nia oan. Ne'e Jenerál, Komandante Jerál iha NTT, Rejiaun Orientál. Obrigadu. Selamat datang di Timor. Ne'e hatudu saida? Ita-nia susesu rekonsiliasaun nasionál, susesu ita-nia relasaun ho Indonézia. Buat ne'ebé iha kotuk, ita husik ba kotuk. Buat ne'ebé iha oin, ita buka tau matan para hadi'a liután, hadi'a ba futuru, para hadi'a liután, hadi'a ba futuru.